joto no lamsago nukungni hamjak channel jeng tabuk nalainai sosani mukhui songmani tabuk ang sosa ranai sosana rawi naikha sosa nadi sosa kaham chini kono kosokroi tabuk nadi bini buslanya ang ekregai tabuk narangnai o buslanya sung kai manphiro sung parao bari rogo khlaike bari rogo kai mano tai sosano kai jeng thaike bo sung iko mahake mukhui rok songoi mano nadi ko ang sosani buslanya ekregai narangnai tabang rakha bono kasar tui tei sarawoi bono ang khuknai khugoi bono ang sapkai khugoi poriskar khe bono helepka kiting khe rakha boni sosani map khe rawonya kha bono iko naitong dinaro ang ramani kiting khe rakha tabuk iko bono poriskar khe suka sui iko songnani digio thangka sosano jeng naikha bini logi tamo nadi sini narikira gura bokhe amoni pore hinke badam nakha jeng bono khe sosani butui mukhui wngnai bono khe kasu badam hingke amboni pore jeng kismis nakha hingke tabuk karai jeng karaio thok nakha nangna tike karaio jeng thok rwkhai kutung iko tabuk mosono rwkha jeng soita hai moto bono nangna tike belai kwbang rwkha bo wnglak boni pore tejpat rwkha tejpat no rwoi jeng bono yoknai kisa khamchi ke bono yokha amoni pore pasforon rwkha pasforon joto jaga saya mukhui hai rogo songpuru jeng pasforon robo boni bagai bono ma rwkha pasforon mani pore khamchi ke kolma pore sosano jeng khichonka sosano khichonai rwkha bono sapuloi nangna tike kolkha koloi no tongkha joto jaga no nangna hwnai kolkha kolman pore bono jeng nangna tike somno rwkha aboni pore taisa kolphika jemon bono koloi na koloi tongkha koloi bono sapulnai joto jaga no nangna tike kolkha aboni pore kismis rwkha kismis no rwmani pore badam no bo rwkha badam hingke yokjak bono bo rwkha amoni pore kalar chnani bagui sotui bo rwkha boni pore kasu badam rwkha aboni pore bono hingke narikra gura jeng bono narikra no kurugui rwkha bono bo asuk kwbang khe rwkhai wnglak bono bo nangna tike no ma rwkha jeng bono rwmani pore kolphika koloi rwkha bono kolkha sotui rok rwmani pore boni kalar naithogui phaikya mukhui motomoi bo phaikya mukhui ni bahai phaikya motamoti chini mukhui dige thangka kolkha joto jaga no kolkha baksa jaga nangya khe thoglak sosani mukhui sosa hingke tui puru rok phanang mano nangya hingke boni bagai bono koloi jeng srapja toni rwkha aboni pore nadi mojikha agini sai chini sosa mukhui mojikha nadi tabuk chini sosano jeng taisa kolphika koloi tongnai bono jeng bono je mojia sak iko naitong dinarok nugui tongna norok tabuk jeng bono butui rwkha sosani je tongsak map naiui butui bo rwkha iko ang bono taisa koloi naifika bo busuk butui bang busuk kom hini bono ojon khe rwmani naikha asuk kwbang kha bo wngya emoni pore kutukha kutuk sugui rwna nangnai chini no kutuk sugui rwkha chini no ang nakha 200 gram hai belai kwbang nakha bo tui thanai belai kwtui hingke bo wnglak mukhui
ozon khe wngna nangnai chini rwma pore ang kolui naikha taisa kolui naikha iko chini mukhui kutugui tongo iko kutugui tongkha bono chong kutugrui no tongnai kutugui tongo iko naidi norok nugui tongna chini mukhui tamo tamo rwjak joto soman ke rwjak oboni pore norok obono sini mankhana awan guri hino chong bono mairum no chomui mixer o rwui chong naikhe bono ozon khe gobang hingke bo wnglak awan dru hai wngui thanai bono chong nangna tongkhe bono rwma loge loge kolui soman khe rwna nangnai belai swbak hingka bo wngya belai kom hingke bo wngya motamoti kom khe ozon khe rwna nangnai naidi bono rwma pore chong bono taisa kutuk rwphika chini mukhui monani dike thana naikha kutugui no tongo bono chong kutugrui tongkha srapsa moto iko chini mukhui tabuk naithokui bo paikha joto munui no naithokui paikha bahai rok bo sotiui tongo ko mona digi thanga chong munui karikha chini mukhui no taisa kolui naiphinai chini mukhui bomtui wngkha hinui chini mukhui tabuk kaham no wngkha chong bono tabuk test khainai mano bahai wngkha chini mukhui hambai norok ani o channel o naina bagui tai naiui no tongdi tai hamjaga like khaidi tai share khaidi ani o channel no naina tapokdi hambai।